Guys, di video kali ini gue mau bahas beberapa hal tentang burung hantu. Mau tahu seperti apa? Check this out. Burung hantu tidak memiliki mata berbentuk bulat, melainkan seperti tabung panjang. Meski demikian, burung ini memiliki penglihatan yang luar biasa pada malam hari. Burung hantu dapat memutar kepalanya hingga 270 derajat. Hal ini karena mereka memiliki 14 bagian vertebra leher, 2 kali lipat lebih banyak dari milik manusia. Saat memutar kepalanya, mereka akan mengumpulkan darah yang cukup untuk menguatkan otak dan mata. Itulah mengapa leher mereka enggak patah. Burung hantu memiliki 3 kelopak mata yang berfungsi untuk berkedip, tidur, dan menjaga kebersihan mata. Burung hantu punya mata palsu. Hal ini untuk memperlambat dan mengelabui pemangsa atau musuh mereka yang datang dari belakang. Burung hantu memiliki 2 jari kaki yang menghadap ke depan dan 2 jari yang menghadap ke belakang. Hal ini untuk membantu dia berjalan dan menggenggam mangsanya. Burung hantu memiliki bulu yang tidak waterproof. Maka dari itu sangat jarang kita melihat burung hantu berburu di tengah hujan. Burung hantu memiliki bentuk telinga yang tidak sama antara yang kanan dan kiri. Masing-masing telinga burung hantu bisa mendeteksi frekuensi bunyi yang berbeda. Burung hantu memiliki sayap yang ditutupi bulu-bulu halus. Hal ini berguna untuk meredam suara, jadi ketika mereka mengepakkan sayapnya, mangsa tidak tahu kehadirannya. Ada sebuah ungkapan jadul, ikutilah burung hantu, maka ia akan menunjukkan kepadamu di mana terjadi kerusakan. Ungkapan itu tidak sepenuhnya benar, karena menurut hadis riwayat Muslim, tidak ada penularan penyakit, tidak ada kesialan, dan tidak ada perwujudan burung hantu. Dari hadis tersebut jelas bahwa Allah SWT telah menyediakan burung hantu sebagai pengendali dan pengaman, menekan jumlah populasi hewan pengerat. Wajah pipih mereka berguna untuk memfokuskan gelombang bunyi di mana mangsanya berada.